Вай Дела хьахош вовшахкхетта, Делан пайхамар хьахош, зикрехь гулбеш болу нахана ала хӀума хуьлу, базарахь болчарна, ловзаргахь болчарна, ресторан чохь болчарна, мора тӀехь болчарна, цхьанне дийна ца аьлла, Дела хьахо вовшахкхетта нахана Ӏиттар шен йиш цхьаболу кегий. Мичахь ду и боху? Дала боху ша хьахаве. Аша, ахь хьо волуш хьахавахь, ша шена гергахь хьахавор ву хьо, ахь тобанций ша хьахавахь, ша хьо вовшахкхетта йолу тобанел дикачу тобанца хьо хьахавор ву боху, Дала боху иза. Вай хьалха ма-аллара, стаг велчий наха, Дела хьахо нах хьакхойкху, тӀаккха и хӀуъа дина, оцу хӀуманца дуьхьал вай гӀерта. Цул цхьа и сагӀина луш долу и жижиг, нехан цӀа делча дика дацара, бобераш, ва дика дара дера. Ас хьалха ма-аллара, хьоладайша закат дӀаделчхьана бобераш наха стаг велча доккхуш долу сагӀане сатуьйсуш хьийр бац. Церан жижиг кусоке сатуьйсур яц бобераш, хьоладайша закат дӀаделчхьана. Цхьана да а велла, нана а елла, шен сагӀа даккхийта гӀерташ волу стаг, цунна боху бо вахарш, цунна бобершна, вай дӀало бобершна, мало ма ца боху вай. Делахь Дала билгалдаьккхина, закат ду-кх бобершна, мискачу нахана, хьоладайшна тӀедиллина. ДӀало и нехан яа меттиг са ца тийсийта. Хьуна Дала тӀедиллина парз дара и, декхар дара и хьуна тӀехь. Шен да велча, шен нана елча, шен ваша велча, шен йиша елча, ша волчу хьакхойкху Дела хьахо. Дела хьахош болу тоба йолчу меттехь Делан къинхетам тӀебоьлху аьлла дела. Делан элчано боху дела, и маликаш го бо аьлла дела. Дала шен маликаш хьалха и нах хьахабо аьлла дела. Шен кертахь, шен волчу хӀусамехь Делан къинхетам тӀебелхарг дог дохуш, Делан маликаш шен хӀусаман, шен декъан го лацарг дог дохуш, хьагулбой нах, Дела хьахойту-кх наха. Шен да дийна волуш шен дена тӀе хача ца эцна волу стаг хуьлу и дуьйцуш верг, веллачул тӀаьхьа даккха ша диннарг карор дара цунна, хӀун оьшуш ю и байнаш йойуш бохуш. Иштта хьал ду.